Edrych Iesu ar dy groes a meddwl dy dangau loes pryd hyn rwyfan di brisio'r byd a'r holl o gonian syanddo i gyd nad i'm ymddiried tra bwyf byw ond yn dy angau difyniw dy boenau di a tharol glwy cael fod yn ymffrost i mi mwy dyma lle'r ydwydd a'r brynhawn rasus a'i disgleirion llawn mil o'r unweddau yn gytun yn prynu'r bwrdd giliedig ddyn pwy'n a llawenydd dan y loes tristwch a chariad ar y groes ble by'r unweddau fel y rhain erioed o'r blaen dan goron ddraen my fi a berth a fer dy glod bob eilyn sydd o dan y rôn ac wrth fyfyrio ad y waed fe gwymp bob delw dan fy nraed Bore da, a chroeso cynnes i bawb ohonoch chi i Gwasanaeth Sul y Pasg yma o Fro Alet, lle da ni'n cael dathlu atgyfodiad Iesu Grist, a diolch i Dduw am yr hyn mae o wedi wneud drosta ni. Mae heddiw yn mynd i fod yn wasanaeth chydig bach o wahanol nes i'ch rybuddio chi, oherwydd... Pascapus! Da ni'n mynd i gael chydig bach o amser efo'n gilydd yn addoli, da ni'n mynd i ganu un gan newydd, a'r cyfan wrth gwrs mwyn i ni gael yn atgoffa o fuddugoliaeth fawr Iesu Grist drost farwolaeth. Cyn i ni ganu yn emyn gynta sydd yn sôn am Iesu a be mae o wedi wneud a be da ni fel Cristnogion eisiau wneud i ddiolch am hynny, dwch i ni weddio hefo'n gilydd. O Dduw mawr, da ni'n diolch i ti heddiw ar Sul y Pasg. Nad ydy hyd yn oed marwolaeth yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth dy gariad di yng Nghrist Iesu. Diolch i ti bod na obaith, bod na fywyd tragwyddol i gael yng Nghrist a bod na ddiogelwch am byth i ni oherwydd yr hyn mae Iesu wedi wneud o'i fawr gariad tuag ata ni. Bendithiau ni rwan felly ac arwain ni yn mawl wrth i ni wrando ar y Beibl a meddwl am y newyddion da, bydd di ar waith ysbryd glân i roi goleini a nerth o'r newydd i ni. Da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Yeah. Da ni am ganu i ddechrau. Da ni am ganu can sydd yn annog pobl Iesu Grist i ganu mawl i'r brenin byw.
Mi fyddwch chi yn gyfarwydd ar alaw, rhain o chi. Da ni wedi chanu hi ar nos Sul fwy nag unwaith. A mae'r geiriau pennill gyntaf yn dweud, dewch bobl Crist cyfododd ef, canwn fawl i'n brenin byw. Yn gor fe seiniwn gan o glod, i'n harglwydd ni am byw. Lan o'r ddeiar las i'r nefoedd wen, codwn ein hedrychiad fri, ei freichiau sydd yn estyn mas, i'n cynorthwyo ni, rhown glod. Yn hwyr ar y nos Sadwrn, pan oedd y Sabath drosodd, aeth Mair Magdalen, Salome a Mair mam Iacob i brynu perlysiau ar gyfer eneinio corff Iesu. Yna'n gynnar iawn ar y bore Sul, pan oedd hi'n gwawrio, dyma nhw'n mynd at y bedd. Roedden nhw wedi bod yn trafod ar ei ffordd yno, pwy oedd yn mynd i rolio'r garreg oddi ar geg y bedd iddyn nhw. Ond pan gyrhaeddon nhw'r bedd, dyma nhw'n gweld fod y garreg oedd yn un drom iawn, eisoes wedi rolio i ffwrdd. Wrth gamu mewn i'r bedd, dyma nhw'n dychryn achos roedd dyn ifanc yn gwisgo mantell wen yn eistedd yno ar yr ochr dde. Peidiwch dychryn, meddai wrthyn nhw. Dych chi'n edrych am Iesu o Nasreth, gafodd ei groesoelio. Mae wedi dod yn ôl yn fyw, dydy o ddim yma. Edrychwch, dyma lle cafodd ei gorff ei roi i orwedd. Ewch a dweud wrth ei ddisgyblion a Pedr, mae Iesu'n mynd i Galilea o'ch blaen chi. Cewch chi weld yno,
Yn union fel roedd wedi dweud. Dyma'r gwragedd yn mynd allan ac yn rhedeg oddi wrth y bedd, yn crynu drwyddynt ac mewn dryswch. Roedd ganddyn nhw ofn dweud wrth unrhyw un am y peth. Diolch i Bryn Jones groes am y darlleniad yn gynharach. Da ni rwan yn mynd i ddysgu can newydd i chi. Can sydd newydd gael ei chyfieithu gan Aneirin Owen, ac un sydd yn atgoffa ni bod Iesu Grist yn dal i bobl yn dyn trwy bob peth. Ac heddiw ar Sul y Pasg, da ni'n cofio, oherwydd bod wedi concro marwolaeth, bod ni'n saff am dragwyddoldeb wrth ymddiried yn Iesu Grist. Felly mae Gweno am chwarae yr alaw i ni, a mi fydd Llio yn dangos chydig bach o eiria i'n helpu ni i fyfyrio y geiriau sydd yn ymwneud â thema yr emyn hyfryd yma. Sanctaidd yn dy olwg di, Sanctaidd yn dy olwg di,
ei dwyn o'n llaw, dyma ffeiriau gwir, o'r fath gost i'n pachu bi, Crist am deil yn dyn. Ef am deil yn dyn, ef am deil yn dyn, Crist am carodd i am byth, ef am deil yn dyn. Os dwar oen fy niw, ef am deil yn dyn, iawn a gafwyd me gafyw, ef am deil yn dyn, caf gyfodi gydag ef am deil yn dyn, a chael edrych yn ei wedd, pan ddaw ef mewn grym. Ef am deil yn dyn, ef am deil yn dyn, Crist am carodd i am byth, ef am deil yn dyn, ef am deil yn dyn, ef am deil yn dyn, Crist am carodd i am byth, ac ef am deil yn dyn. Gan I weddio. Ac oes da ni jyst mor ddiolchgar I ti bod heddiw yn ddydd o obaith. Dim jyst I Gymru ond i'r byd cyfan. Ac oes da ni'n diolch I ti bod heddiw bod ni'n gallu dathlu bod na ddim rhwystyr I ni ddod at y ti. Bod y rhwystyr mwyaf yn bechod ni wedi cael i'w dynnu ffwr trwy benaeth Iesu ni ar y groes a bod y gelyn penna sydd gennym ni sef marwolaeth wedi cael ei goncro unwaith ac am byth. A da ni'n diolch bod y gwirionedd yma byth yn newid hefo amser a jyst yn edrych yn ôl ar y flwyddyn sydd wedi bod. Da ni yn teimlo mor aml bod y byd yn cwmpas ni mor Simpson a'r ffaith bod pob peth yn newid, bod na ddim byd yn aros rhyw fath. Ond da ni'n gwybod bod ni jyst yn gallu dibynnu ar dy wirionedd di I aros yr fath I ni. A bod y gynnig di o obaith tragwyddol I ni yn sefyll I bawb sy'n rhoi bywyd I ti. A da ni jyst yn diolch I ti bod ti, bod ti'n dduw mor fawr a wedi gwneud pethau mor anhygoel, bod ti yn nabod ni, yn caru ni gymaint fel bod ti eisiau achub ni, bod ti eisiau cael ni'n rhan o'ch deulu ni. A da ni'n diolch bod ti yn nabod pawb sydd yn gwrando bore yma, yn gweld yn calonau ni, yn gwybod yn dyddiau da ni, yn dyddiau drwg ni, bod ti'n gwybod yn struggles ni. A dwi jyst eisiau cyflwyno pawb sy'n gwrando bore yma I unrhyw un sy'n unig, unrhyw un sy'n mewn poen, corfforol, mewn poen meddyliol, unrhyw un sy'n byw mewn ofn, unrhyw un sy'n jyst I cael llon bol ar y byd. A'r beth sy'n gweddio I ni gyd y bydd heddiw wir yn ddydd o obaith wrth I ni edrych ar be mae Iesu wedi gwneud drosto ni. A bod ni fel y cynwriad yna oedd yn edrych ar Iesu ar y groes yn deud yn wir mab Duw oedd hwn a'r beth sy'n gweddio a dyna fydden ni gyd yn weld heddiw wrth edrych ar be mae Iesu wedi gwneud bod ni yn sylweddoli eto neu allan am y tro cyntaf heddiw pwy wyt ti, mae mab Duw oedd Crist, yr un sydd wedi rhoi ei hun drosto ni. A jyst helpa ni wrth I ni fyfyrio ar y Pasg a ni glosio at y ti, I ildio pob peth I ti eto, I roi'n yn llygaid, jyst I gadw'n llygaid anna ti,
Rhwng i llygaid sy'n dy weld i, clustis sy'n dy glywed i trwy'n arth dy ysbryd. A siarad efo ni rwan trwy dy air, trwy'n neges fy'r hos wedi baratoi ni. Yn gweddio bydd i di jyst yn gweithio'n rymus yn calonau ni ac yn newid ni i fod yn fwy tebyg i Iesu. Yn newid ni i fod yn jyst yn fwy ar dan dros y ti a dros dy waith di. A'r bydd yn agos i ni felly a cadw ni yn enw Iesu. Amen. Bore da. Mae chydig bach yn wacach yma yn stydu erbyn hyn, ond diolch yn fawr iawn i Gwenno am y weddi ac am gyfeilio ac i'r genod i gyd am ei amrywiol gyfraniadau wrth i ni gymryd yr rhanna dechreuol bore yma. Gobeithio bod chi gyd yn cael bendith o foli. Dwi'n ymddiheuro fel dyn, dwi ddim yn dda iawn am multitasgio. Mae canu a gwneud siŵr bod y geiriau cywir i fyny a trio chwarae drwm, oedd o'n ormod. Felly ymddiheuriadau am hynny. Mae gen i edmygedd fwy fyth rwan i gerddorion sy'n gallu chwarae gitar neu piano a canu'r un pryd. Sut mae'n bosib gwneud hynny dwch? Ond ta waith. Tybed sut ydych chi'n gweld y Pasg leni o'i gymharu hefo llynadd? Mae siŵr gen i bod mwyafrif ohono ni yn teimlo bod y Pasg yma ella chydig bach yn fwy gobeithiol na'r un cynta syth ar ôl y cau lawr y llynedd. Mae'r ystadegau am bobl sydd yn sâl o Covid yn ysbyty wedi gostwng. Mae'r niferoedd sydd wedi cael brechlyn yn cynyddu. Felly'n naturiol, da ni yn wynebu y Pasg yma, Sul Pasg 2021, yn llawer mwy gobeithiol na Sul y Pasg 2020, lle oedd gynnon ni ddim syniad be oedd o'n blaenau ni. Ond mae'n bwysig yn bod ni'n cofio nad oedd y gobaith yma bod pethau mynd i wella yn agos at ddilynwyr Crist ar y Sul y Pasg gwreiddiol, ddyddiau ar ôl i Iesu gael i atgyfodi. Mi oedd eu bywydau nhw'n deilchion. Oedd yr un oedden nhw wedi ymddiried yn efo, wedi ddilyn o, wedi cael ei ddarnio o flaen i llygyd nhw. Ac felly wrth i ni wrando ar yr hanes gafodd ei ddarllen yn gynharach o Marc 16, dwi am i ni drio roed yn hunin yn sgidia y merched yma yn mynd at y bedd. Mae'n hanes mor ddramatig yn dydi. Mae'n gwawrio, yr haul yn cychwyn codi, a mae'r merched yma yn barod i eneinio corff Iesu. Maen nhw wedi gwneud y ddarpariaeth briodol, maen nhw wedi prynu'r per ar ogla, a maen nhw'n cael sgwrs efo'i gilydd. Dwi'n dychmygu bod nhw'n sibrwd wrth ei gilydd be oedd yn mynd i ddigwydd wrth iddyn nhw fynd ar y ffordd i'r fynwant. Be oedd yn mynd i'w gwynebu nhw. Sut oedd nhw'n mynd i gael at y corff, achos bod nhw'n gwybod bod yna garreg drom wedi rolio ar draws geg y bedd i'w chau hi, cau yr ogof i ffwrdd. Ond eto, maen nhw'n cyrraedd, a maen nhw'n gweld y garreg wedi rolio i ffwrdd. Maen nhw'n gweld y bedd gwag, a maen nhw'n clywed y neges ryfeddol yma. Tydi'r un da chi'n chwilio amdano fo, Iesu o Nazareth gafodd ei groesoelio, tydi o ddim yma. Mae di dod yn ôl yn fyw ar cynnwrf, ar dryswch, ar ofn. Wrth gwrs bod yna ofn a dryswch. Fel sy'n parhau i gael ei ddeud gan anghredinwyr heddiw, dydy pobl farw ddim yn codi nôl yn fyw. Ond wrth i amser fynd yn ei flaen, wrth i'r merched fynd at y disgyblion eraill, wrth i ddyddiau basio, mae'r darlun yn dod yn gliriach yn dydi. Mwy a mwy o ddisgyblion Iesu yn ei weld o y Crist atgyfodedig, yn gwrando arno fo'n dysgu unwaith eto, hyd yn oed yn cydfwyta hefo fo, yn gweld y clwyfa yn ei ddwylo ac yn ei ochr. Mae'r Meseia yn fyw, fel y dudodd Pedr yn ei araith i'r dyrfa ar ddydd y Pentecost, mi oedd hi'n amhosib i farwolaeth ddal gafal yno fo.
Mae rhoid yn hunin yn sefyllfa pobl eraill yn help i ni'n dydy i ystyried beth sy'n debyg neu'n wahanol rhwngthon ni. A mae siŵr gen i fod y flwyddyn dwytha wedi dangos hynny yn eglur. Da ni'n gwybod be ydy'r profiad rhyfedd hwnnw o fod yn gaeth i'n cartrefi. A mae pobl ar draws y byd wedi rhannu y profiad hwnnw. Da ni'n gwybod am yr ysfa honno i fod yng nghwmni pobl unwaith eto. Yr rhwystredigaeth o drio siarad efo pobl pan da ni'n gwisgo mygyda. A mae'r pethau yna'n gyffredin i gymaint o bobl, ond eto, ar y llaw arall, da ni'n gorfod cydnabod, neu dwi'n gorfod cydnabod, bod ymhrofiad i o stryglo i siarad mewn siop jips efo mwgwd yn ddim byd i gymharu hefo staff iechyd a gofal sy'n gorfod gwisgo cyfarpar PPE am oriau ac yn gorfod gwneud hynny mewn sefyllfaoedd dirdynol o drio cyfathrebu newyddion drwg i gleifion neu i deuluoedd. A hefyd mae rhaid ni gydnabod bod yn profiad ni o hunan ynysu a bod ar wahân oherwydd Covid yn fyd gwahanol i wledydd lle does na ddim gwasanaeth iechyd, lle does na ddim cyfle iddyn nhw hunan ynysu a bod ar wahân i'w gilydd. A heddiw, ar Sul y Pasg, wrth i ni roed yn hunin yn sgidia disgyblion cynhara Iesu Grist, mi ydyn ni yn tueddu i weld gwahaniaethau yn fwy na tebygrwydd yn dydyn. Mae yna 2000 o flynyddoedd o gwmpas hynny rhwng y digwyddiad hanesyddol syfrdanol yna a be da ni yn ei brofi ar hyn o bryd. Ond, y bore yma, dwi eisiau tynnu'ch sylw chi at un adnod yn benodol allan o'n darlleniad ni o Marc 16, adnod 7. Y geiriau a ddywedwyd wrth y merched, a dwi eisiau ni feddwl am y tebygrwydd a'r gwahaniaeth rhwng profiad y Cristnogion cynhara yna wrth i'r atgyfodiad gychwyn dod yn real iddyn nhw, a ni sydd yn byw ac yn addoli Duw yn 2021. Dyma'r adnod fydd ar eich sgrin chi rwan. Marc 16:7. Ewch a dweud wrth i ddisgyblion a Pedr, mae Iesu'n mynd i Galilea o'ch blaen chi. Cewch ei weld yno yn union fel roedd wedi dweud. Mae yna rhywbeth eithriadol o bwysig yn cael ei ddeutha ni yn y geiriau yma. A dweud y gwir, mae yna rhywbeth eithriadol o bwysig mwyn i ni ddeall sut yr ydym ni heddiw yn 2021 yn byw mewn ffydd. Felly, yr hyn sy'n cael ei ddeud wrth y merched, cerwch chi ddeud wrth y disgyblion y cewch chi weld Iesu yn union fel roedd o wedi dweud. Dewch i ni ystyried i ddechrau y gwahaniaethau. Wan, wrth gwrs, i ni fel dilynwyr Crist heddiw, tyda ni ddim yn gorfod mynd i le penodol i weld Iesu, na dan. Da ni'n gorfod mynd i Galilea, nag Israel, na Penmynydd, na chapel, nag eglwys hyd yn oed. Achos wrth gwrs, tyda ni ddim yn gweld Iesu yn y cnawd, da ni'n gweld Iesu yn gorfforol fel y gnaeth Mair, fel y gnaeth Iago, Ioan a Pedr. Dyda ni, felly, ddim yn gallu gweld Iesu. Cywir? Wel, wrth feddwl am hynny, dewch i ni edrych ar yr ymwneud rhwng Iesu a Thomas. Mae'r hanes i'w gael ar ddiwedd pennod 20 Efengil Ioan. A sylwch ar be mae Iesu'n ei ddeud wrth Thomas ac yna sut mae Ioan yn gorffan y bennod yma. Mae'n ddadlennol iawn beth sy'n cael ei ddeud a mi fydd yr geiriau eto i fyny ar eich sgrin chi. Dywedodd Iesu wrth Thomas, ai am i ti fy ngweld i yr wyt ti wedi credu? Gwyn neu byd yr rhai a gredodd heb iddynt weld. Yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion nad ydynt wedi eu cofnodi yn y llyfr hwn. Ond y mae'r rhain wedi eu cofnodi mwyn i chwi gredu
Mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Ella nad ydym ni'n gallu gweld Iesu'n gorfforol fel y disgyblion cynhara y merched oedd wedi mynd at y bedd ac yna cael gweld Iesu wedi gyfodi. Ond dwi am awgrymu wrthoch chi bore yma bod Cristnogion hyd yn oed yn 2021 yn gweld Iesu, ond yn gweld Iesu trwy ffydd. Oherwydd, yn ôl geiriau Ioan yr ydyn ni newydd i darllen, mae'r hyn sy'n cael ei gofnodi am Iesu yng ngair Duw yn y Beibl yn golygu y gallwn ni gredu yn Iesu heddiw. Ac y gallwn ni dderbyn bywyd newydd trwy gredu heddiw. A mae'r Testament Newydd yn mynd ymhellach yn dydi, trwy ddeud y gall y Cristion brofi cariad Duw trwy Iesu Grist heddiw. Y gallwn ni brofi maddeuant a hyd yn oed i bresenoldeb o hefo ni am byth. Felly, y gwahaniaeth mawr ydy bod y Cristnogion cynhara wedi gweld Iesu'n gorfforol tra da ni heddiw sy'n credu'n Iesu yn ei weld o trwy ffydd. Ond wedyn, mae'r hyn sydd yn gyffredin yn enfawr yn dydi. Meddyliwch am y manylion mae'r Beibl yn ei roed i ni. Yn adnod 7, Marc, fel clywson ni, mi oedd y disgyblion cynnar i weld Iesu yn union fel roedd Iesu wedi deud. Da ni, heddiw, yn 2021, yn gweld Iesu trwy ffydd ar sail yr hyn mae Iesu wedi ddeud, ar y hyn sydd wedi cael ei gofnodi am Iesu yng ngair Duw. A mae hyn i gyd yn dod yn brofiad byw i ni wrth gwrs, wrth i ni dderbyn yr ysbryd glân, cael yn geni o'r newydd, wrth dderbyn yr ysbryd yn rhodd, yn union fel y digwyddodd i'r disgyblion cynhara ar ddydd y Pentecost. Ac yn debyg i'r disgyblion cynhara hynny, mae'n golwg ffydd ni ar Iesu Grist a gwaith yr ysbryd yn gwneud y cyfan yn fyw yr undod yna rhwngtho ni a Iesu Grist. Mae o'i siapio bob rhan o'n bywyd ni. Yn union fel y digwyddodd i'r Cristnogion cynhara wrth i ni ddarllen trwy lyfr yr Actau, wrth i ni ddarllen rhai o lythyra Paul. Dwi, hyd yn hyn, ddim wedi cael trafferthion hefo ngolwg. Ond mae gen i nifer yn yn nheulu, nifer o bobl dwi'n nabod, un ein gwisgo sbectol neu wedi cael triniaethau gwahanol. A mae tystiolaeth nhw o'r gwahaniaeth mae cael sbectol neu triniaeth yn ei wneud yn ysgwyd rhywun, deud y gwir. Nid yn unig maen nhw yn amlwg yn gweld yn gliriach, ond yn sgil hynny yn aml maen nhw'n teimlo'n well, a mae gen nhw fwy o ddyhead i wneud pethau nad oedden nhw'n teimlo oedden nhw'n gallu wneud o'r blaen. A maen nhw yn sylweddoli o'r newydd gymaint o'r oedden nhw'n ei golli pan oedden nhw yn stryglo i weld pethau. Ond nid ydy hynny yn adlewyrchu yn profiad ni cyn i ni gredu, cyn i ni weld Iesu trwy ffydd. Da ni'n byw yn bywydau, da ni'n gwneud pethau, ond ar ôl profi Iesu Grist a'i weld o trwy ffydd wrth i'r ysbryd glân fod ar waith. Da ni'n gweld yn gliriach. Mae gennym ni ddyheadau o'r newydd. Mae gennym ni syched am ddarllen y Beibl, ella nad oedd yna o'r blaen. Mae Iesu yn fyw i ni, lle gynt, ella bod ni'n gwybod amdano fo, ond oedd y berthynas ddim yna. Mae Iesu trwy lygad ffydd a gwaith yr ysbryd, mae Iesu yn hyfryd i ni. A da ni isio i wasanaethu fo, da ni isio i fyddhau iddo fo, da ni isio moli hefo pobl eraill, lle cynt yn aml. Mi fysa'n hunanoldeb naturiol ni, neu hyd yn oed cyflwr yn cyrff a'n meddwl ni yn golygu nad oedd gynnon ni ryw lawer o awydd gwneud y pethau hynny. Ond nid yn unig mae'n golwg ni ar Iesu Grist trwy ffydd yn rhoi perthynas i ni a Iesu, ond mae o newid yn ymwneud ni a'r byd ac a phobl hefyd yn dydi. Mae'n golygu yn bod ni yn gallu gweld pechod ac anghyfiawndera
bod ni'n gallu gweld anghenion y bysa ni wedi anwybyddu o'r blaen. Mae o'n golygu bod yn golwg ni arna ni'n hunin yn newid hefyd, lle da ni yn gorfod cydnabod ac yn sylweddoli'n pechod a'n hunanoldeb yn fwy, ac yn rhyfeddu bod Iesu wedi marw am y pechoda hynny, i ddod ar hyddid i ni o gaethiwed pechod. Felly, hyn ydyn ni'n ei weld ydy bod y disgyblion cynhara yn gweld Iesu yn y cnawd, da ni yn gweld Iesu trwy ffydd, trwy nerth yr ysbryd glân, ond eto, da ni'n dibynnu ar eiriau Crist, ar air Duw, mwyn i ni fyw yn ei ddilyn o. Felly, be mae hyn yn ei awgrymu'n ymarferol? Wel, yn yn brwydra ni, yn yn hofna ni, be da ni'n neud? Troi at air Duw. Troi at Iesu Grist yn gofyn am ei nerth o, yn gofyn am oleini yr ysbryd glân o'r newydd, i roed dyfal barhad i ni, i roed cariad i ni brofi maddeuant pan ydyn ni'n euog ag angan hynny. Felly, da ni'n gweld Crist trwy ffydd, lle oedd y disgyblion cynhara yn gweld yn y cnawd, ond da ni'n dibynnu ar yr un ysbryd glân, da ni yn dibynnu ar yr un gair Duw ac yr oedd y disgyblion cynhara yn ei wneud hefyd. Ond yn ail, ac wrth i ni orffan, dwi isio awgrymu bod yna debygrwydd arall rhwngtha ni a'r disgyblion cynhara. Mi oeddan nhw'n cael addewid y byddan nhw yn gweld Iesu. A da ni fel Cristnogion hyd yn oed yn 2021 hefyd yn dal gafal yn yr union yr un addewid. Nad ydyn ni rwan yn gweld Iesu a'n llygyd yn gorfforol, mi fyddwn ni un dydd yn cael y profiad hyfryd hwnnw. A meddyliwch amdano fo, mae'n emyna ni yn llawn o'r gyfeiriadaeth yma. Da ni wedi canu amdano fo yng nghyfieithiad Aneirin yn barod, ac un o'r llinella enwoca dwi'n mynd i roed yn hyn o'n spot, ond dwi'n meddwl na, Emyn Ann Griffiths ydy hi, y caf ei weled fel y mae, yr arglwydd Iesu Grist. A dyna be mae'r atgyfodiad yn ei sicrhau ynde. Perthynas ni hefo'r arglwydd Iesu trwy'r ysbryd glân, ond hefyd addewid o fywyd tragwyddol. Addewid o fod hefo pobl Dduw ym mhresenoldeb Crist am byth. Wel, meddyliwch drost y flwyddyn dwytha, gymaint yr ydyn ni wedi dibynnu ar dechnoleg, mwyn i ni gyfathrebu a chadw cyswllt hefo'n gilydd. Yn fwy nag unrhyw gyfnod mewn hanes, da ni wedi diolch am ffôn, am y we, am mobile phones mwyn i ni allu gweld a siarad hefo'n gilydd, lle nad ydy hynny fel arfer yn bosib. Ond da ni dal yn dyheu am gael y cyswllt personol yna yn dydan. Am fod yng nghwmni pobl, am gael ysgwyd llaw neu cofleidio neu cusanu mewn ffordd nad ydyn ni'n cael ar hyn o bryd. A pan fydd y dydd hwnnw'n dod, da ni'n taflu'r dechnoleg i gyd allan y ffordd, da ni'n dibynnu ac yn diolch amdano fo, ond da ni yn edrach ymlaen am y cyflawnder hwnnw o fywyd hefo technoleg sydd yn hwyluso pethau, ond hefo'r ymwneud yna sydd mor ganolog i'n bywyd ni fel pobl sydd wedi arfer ymwneud â'n gilydd. A pan ydyn ni'n meddwl fel Cristnogion am yr hyn sydd i ddod, dyna'r darlun da ni'n gael yn y Beibl hefyd. Yr ymwneud go iawn yna, y gweld Crist fel ac y mae o, a'r atgyfodiad sydd yn sicrhau hynny, bod Iesu'n fyw i gychwyn â ni, ond hefyd, fel mae'r Beibl yn deud, yn bod ni am gael yn hatgyfodi'n gorfforol fel ac y gnaeth Iesu. Iesu ydy'r tamad i aros pryd sydd yn dangos y byddwn ni yn dilyn yn ôl i droed o. Cofiwch yr adnod enwog yma yn llythyr Paul at y Corinthiaid. Y drydydd bennod ar 10, yn awr, gweld mewn drych yr ydym, a hynny'n aneglur, ond yna cawn weld wyneb yn wyneb. Yn awr, anghyflawn yw fy ngwybod, ond yna caf adnabod fel y cefau Sinai fadnabod. Ydych chi'n dyheu am y diwrnod hwnnw pan gewch chi weld Iesu fel y mae? Yng Nghrist, oherwydd i fod o wedi marw am yn pechoda ni, oherwydd i fod o wedi concro marwolaeth
ar yn rhannu, dyna ydy'r addewid mae'r Beibl yn ei roed. Achos tydi tragwyddoldeb ddim yn cael ei ddisgrifio yn y Beibl fel ysbrydion yn hedfan o gwmpas ar gymylau. Na, mae o'n ddarlun corfforol o bobl dduw, o bob lliw a llun, o bob cenedl, llwyth ac iaith, i gyd wedi uno hefo'i gilydd mewn mawl a rhyfeddod ac ymhresenoldeb Duw, yn moli Duw ac yn diolch iddo fo am yr hyn mae wedi wneud trwy fab Iesu Grist, yn canu clod teilwng i'w roen. Felly pan ydyn ni yn wynebu cyfnodau calad, pan ydyn ni'n stryglo yn ffydd ac yn gofyn i ni'n hunain, ai dyma'r cyfan sydd na? Os na fwy i fywyd na hyn, trowch at air Duw. Ystyriwch be ydy'r addewidion yma Crist wedi wneud, yma'r Beibl yn ei roi ni. A cofiwch, pa bynnag mor felys ydych profiad chi o Iesu Grist rwan, dydy o'n ddim o'i gymharu â'r gogoniant o fod ymhlith tyrfa ddirifedi o bobl dduw yn ei foli fo. Lle fydd na ddim poen mwyach. Lle fydd yn dagra ni wedi cael ei sychu ffwrdd, fydd pechod wedi i yrru ffwrdd o'r neilltu oherwydd bod Crist wedi cyflawni'r gwaith i gyd ar y groes ac yn codi yn fyw o'r bedd. Ydyn ni yn dra gwahanol i ddisgyblion Iesu Grist ar Sul y Pasg cynta? Mewn rhai ffyrdd, da ni yn wahanol. Ond mewn gymaint o ffyrdd, da ni yn yr un lle. Da ni'n edrych ar Iesu trwy olwg ffydd. Da ni'n ymddiried yn ei air o, yn diolch am yr ysbryd glân sydd yn sicrhau y bywyd newydd hwnnw i ni. A da ni'n edrych ymlaen am gael ei weld o yn y cnawd fel ac y mae o. Yn ymddiried y byddwn ni, y byddwn ni'n profi marwolaeth yn y bywyd hwn, y byddwn ni'n codi yn atgyfodi yn sgil buddugoliaeth Iesu i fywyd tragwyddol yn ei bresenoldeb o, yn ei weld o fel y mae. Gobeithio bydd ychydig sylwadau yma yn fendith i chi wrth fyfyrio ar arwyddocâd y Pasg heddiw a dros y dyddiau nesaf. Diolch i chi gyd am ymuno. Da ni am orffan y bore yma yn canu emyn cyfarwydd, emyn mawr Thomas Jones o Ddimbych. A fel dwi'n neud yn aml, dwi eisiau cyfeirio chi at linell ola pennill cynta yr emyn yma sydd yn cadarnhau y cawn ni weld Iesu yn ein cnawd. 547 ydy rhif yr emyn yn Caneuon Ffydd. Mae Thomas Jones yn deud y datganiad yma o ffydd y Cristion, mi wn fod fy mhrynwr yn fyw, am prynodd a thaliad mor ddrud, fe saif ar y ddeiar gwir yw y niwedd holl oesoedd y byd, ised, gweiled fy ngwedd, teyrnasu mae'n mhrynwr a'n brawd, ac fy malurion y bedd, llinell wreiddiol Thomas Jones, ca'i weled ef eto'n fy nghnawd. Pob bendith i chi.